Eesti Discgolfi Liidu podcast Tiiaeg. Tere tulemast kuulema Eesti Discgolfi Liidu podcasti Tiiaeg. Minu nimi on Markus Tvinjaninov ning olen siin, et koordineerida tänase ning ka järgnevate saadete lendu. Oleme jõudnud oma 2024. aasta 7. saateni ning täna räägime meestega, kes korraldanud juba aastaid ühte legendaarseimat ning ka suurimate osalete arvuga võistlust Eestis, Järva Jaani 100. Lisaks võib neid tegelasi nimetada ka Järva Jaani raja valitsejateks, kes seisevad selle eest, et sinna oleks ikka hea ja tore mängima minna. Meil on stuudios alati mõne anekdoodi rääkiv ning Järva Jaani kohalik Arto Saar ja tema ustav parem käsi ja minust väiksema PDG numbriga mees nimega Anti Orgla. Tere tulemast, tere tulemast, tere tulemast ja elagu Võllaste discgolfi rada. Tervist. Tere, Markus. Enne kui lähme oma tänaste põhiteemade juurde, milleks on ilmselgelt Arto Saare anekdoodid, siis rääkige meile, kuidas ja mis moodi teie üldse discgolfi juurde jõudsite, mis oli see algus teie ja discgolfi vahel? Nii, ma ei mäleta. Et tegelikult kuidas see alguse sai, et ma mäletan, kuidas see raja alguse teema alguse sai Võllastel, aga mul on tunne, et ma ketast hoidsin ikkagi varem ka käes juba mingitel puhkudel ja aga millal ma esimese viske nagu teadlikult discgolfi kettega päris tegin, see on päris hea küsimus, et mul on tunne, et äkki mingitel omavalitsusjuhtide võistlusel võis see kuskil olla, aga aasta? Ma arvan, et see 2011-12 kuskil seal viski olla nagu. Aga esimene ketas, mis sul oli? Selle mulle kinkis Maiko Tippi, ta leidis selle Soomest. Ja see on orange right, väga hea, see on hea, hea ketas. Ja alles? See on siia maani, noh, töötab. Väga hea. Ja Anti? Mul 2013 sügis, kui tehti Tartusse Tendrupargi rada, siis tundus mingi selline huvitav asi, laenutasime kette sõpradega, tegime ühe ringi ja pärast seda vist septembrikuus oli kaks päeva, kus ma ei mänginud. Nii et selline sõltuvus oli kohene. Hops. No aga Anti, sina oled vist rohkem mänginud Arto, sinu nagu armastusest discgolfi vastu on rohkem läbi ürituste korraldamise või sa oled ikkagi nagu mänginud palju-palju või? Minu selline algusaeg oli ikkagi ka, et ma olin ikkagi paar korda nädalas Võllastel seal 2015-16 oli selline, kus nagu sai väga tihedalt nagu diski tehtud, aga praegult on pigem jah korraldamise lust ja vahel saab kette kättega võetud. No, tase pole langend, selles mõttes see on nagu endiselt heal tasemel selle korteriühistu mõttes. Ja Anti, kuidas sul on? No mina jah, pidin 10 aastat mängima enne, kui ma sain aru, et mängida ei oska ja korraldada on ägedam. Korraldada on ägedam siis jah? Praegu küll, jah. Aga nüüd see hooaeg, mis tuleb 2024, nimetame seda hooajaks, ikkagi tippsportlased on meil siin teise pool lauda. Mis te arvate, kui palju mängime jõuate? Nädalas korra, kuus korra, rohkem vähem? Ma arvan, et mina jõuan vähem kui kuus korra. Ma arvan, kui ma see aasta selline 3-4 mängu ikka ära teen, siis on hästi. No mina ikka korra kaks nädalas käin. Selle mõttes ma ikka ketast hoian käes küll ja kui ma käin koeraga Võllastel jalutamas ja siis ikka ketas on kaasas ja hoiad käes ketast ilusti. 3-4 korvi teen iga kord nagu ära ka, et selle mõttes nagu kaugeks ei jää, aga niimoodi, et ma võtan nüüd 3-4 tundi ja käin, teen lihtsalt trenni või võistlustele, et praegu on keeruline, jah. Aga kas sa teed miskit muud sporti, et miks sa ei tee siis discgolfi rohkem võiks küsida või lihtsalt jõua ajaliselt või? No ajaliselt ongi keeruline, jah, et jalgpall võtab oma aja ja siis muud tegevused ka pressivad igalt poolt peale, et Aga see põhiteema tegelikult keerleb täna meil ümber Järva Jaani ja kõik sellega, mis on seal siis seotud enne mainisime ka Võllast, et see ongi siis Järva Jaani discgolfi raja nimi, et kõik saaksid aru, millest jutt käib. Arto, sina oled ju suurem osa elust Järva Jaaniga lähemalt seotud olnud. Jah, 94. aastast. Mis siis juhtus sel aastal? Siis ma kolisin sinna Järva Jaani mail, et ma olen muidu Pärnuma poiss laias aastus, aga siis 11 aastaselt kolisime perega sinna ja siis sellest ajast... Mis Tantiga sain ka, siis ilmselt kohe tuttavaks jalgatrennis kohe.
seal, kui ma siis esimeses trennis nutma hakkasin. Ja Anti tuli lohutama. Ja ütles, ei tulnud, et, ma arvan, et oli see, kes irritama. Ma ei tea, kas ta mäletab seda. 94, kui vana siis olid? 11. Ja Anti, sinu ajalugu Järvajaaniga? Jaa, mina olen seal sündinud ja üles kasvanud. Sündinud lausa, jah? Võlaste rajast tükke 200 meetrit. Võiks öelda isegi, et pikem ajalugu kui siis Artol. Ma arvan... Või nii öelda, juurest saati. Jah. Juure tasandil juba olid sa seal. Ma vaatasin, et Järvajaanis praegu peaks olema natuke alla 1000 elanikuga. Kas siis oli rohkem või? Ikka oli rohkem, jah. Ikka oli rohkem. Jah. Okei. Aga Järvajaani rada... Ja Võllaste discgolfi algus, kelle peas see tekis, kummagi teie peast või kellegi kolmanda, neljanda peast? Eile kui seda saate peale mõtlesime, siis ka korra nagu sai tagasi mõeldud, aga päris nagu lõpliku punkti oligi keeruline maha märkida, aga ma arvan, et siis meie Antiga olime koos ja ma arvan, et vannadenis oli ka seal meie pundis, et siis hakkasime keerutama, kuule, et miks me võiks teha Järvajaani ka, meil on terviserajad olemas, selles mõttes koht oli kohe nagu mõeldud ja siis hakkas vaikselt kerimas asi. See oli aasta? 2013 sügis. Ja rada sai valmis kuna? Järgmise aasta suvel 2014 juuni kuus oli meil põhimõtteliselt rada maas ja äkki siis samal aastal olid ka Eesti meistrikad kohe meil. Meid meistrikaid mäletan hästi, olid minu esimesed diskursi meistrivõistlused, mis ma pidin ka pooleli jätma kohe, sest mingisugune muu asi tahtis samal ajal ka tegemist, aga kuidas üldse sellise raja, ma ei tea, nullis sajane nii-öelda mõttest ehitamise või esimese mängimise, esimese võistluni viimine, mida see tähendab, mis seal sees on ja kui nagu massiivne tegevus see tegelikult on, et 18 korvi panna Järvajaani üles aastal 2013-14? Anti räägi ka vahepeal. No ma arvan, see oli lihtne, sest no sel hetkel see tuh oli nii suur, et tahtsid ainult käia seal, me käisime seal nagu väga palju ringe, vaatasime, kuidas võiks teha, käisime mingitel teistel radadel, vaatasime, kuidas seal tehtud on, et mis see huvi oli endal nii suur, et me keegi ei võtnud seda tööna, ma arvan, see oli niiselt nagu nii äge asi. Aga see ala näiteks, kus praegu see rada asub, kas oli kohe teada, et on meil mõte, teeks discgolfi raja, näed, siin on mingi selline plats, kas see käis nii lihtsalt, oli see kuidagi pikem, valiti ka mingi teisi kohti, vaadati, mõeldi? Eks ta peamiselt oli ikkagi nii, et nagu terviseradade discgolfirajad on, et sa lähed mööda rada ja halvimal juhul sa paned lihtsalt, et siia korvi, siia tiiala. Me ikkagi natuke nagu mõtlesime võibolla suuremalt, et see rada ei käinud ainult mööda nagu terviserada, vaid ikkagi siia sinna mõtlesime ka, kus saaks mingi sihi teha, kus saaks midagi põnevamat teha, et nii ta käis, aga ma arvan, suures laastus see terviserada dikteeris selle esialgse layouti. Siis oli meil vallas käpp sees ka, nagu, et siis oli lihtne teha. Sina olid see käpp. et tol hetkel nagu väga selles mõttes muret ei olnud. Ja ka praegu ka tegelikult, et selle Võllaste, kus ongi 100% valla maa, et siis see oli nagu loogiline koht, kuhu teha ja väga lihtne, et ei pidanud seal kellegilt maad ostma või kellegega eraldi veel mingi kooskõlastusi taga ajama või ma ei tea, hullu ehitusluba ajama, sest või taga ajama, sest et ma ei tea, korv jalg läheb 30 senti sügavale, et ma ei tea, hakata mingi projekteerima midagi, et tegelikult see ju korvide asukohad ja tiialad on meil aastate jooksul ka paika loksund ja iga aasta võibolla, nüüd on ehk mõneks ajaks paiga selle, aga uute tiialadega, aga need on ka muutunud meil. Vaatame, et näed, korvi ei liiga lihtsaks, panime jälle edasi, näiteks mida, 10 rada aine, muidu oli paar kolm mäe otsas, vedasime veel pikemaks ja paar neli ja veel ägedame. Üldpildis juba see kondikava on suhteliselt sama, et mõned on pikemaks ja natukene siia, natuke tänne, aga ei ole nagu kardinaalseid muutusi seal tegelikult vist toimunud. Jah, põhimõtteliselt küll, et ütleme selline ikkagi esimene korv on alati väravaga olnud, see on algus peal olnud põhimõtteliselt ja sealt edasi nagu see suund ja sihid on enam-vähem samad ikka. Kas sellel rajadisainil sel 2013-14, see oli kõik teie enda poolt või võtsite ka kedagi juba kogenumat appi? Meil oli jah, Harri, legendaarne Harri oli meil pundis. Harri Reimand siis? Just. Temalt tulid korvid, tiialad vist ka ja kõik
muu selline, Orgun? Tiialade osas natukene vist oli meil endal käpp sees, et me ajasime seal need kunstmuru matid ise välja. Ma olen nüüd isegi vist tässisin kuskilt, aga muidu need kaardilahendused ja need korvid olid nagu TG Evolutioni poolt, et siis seal kohalikud ettevõtjad panid ka hulga õlga alla ja siis nii see sai, et palju selle protsessiga inimesi seotud oli, kes nagu tõsisemalt sellega tegelesid, et see valmis saaks seal selleks? Ütleme päris tihedalt, me ilmselt kolmekesi olimegi vist, et mina, Anti ja Harri, et seal, kes seal vahel käis nõu on, see ka koha pealt nõu polnudki võtta, keegi ei teadnudki sellest asjast midagi. Ja ka esimene võistlus, mis siis peale seda, kui see rada valmis sai, mäletad, mis võistlus see oli? Ja... Sportland Cup. Jah, oli Sportland Cup tõesti või? Jah. Apusta, ma võitsin selle kapi ja mäletan, aga ma ei mäleta, et ma olen võllastel mängimas käinud seda. Jah, see oli samal aastal, kui Eestikat toimus, et ta oli natukene siuke Eestikate peaproov. Mm-hmm. Aga see, et Eestikat sinu üldse tulid, kuidas see võimalik oli või nagu rada polnud ju just kui olemaski ja rada oli ja kohe selle aasta kõige suurem võistlus, mis siis toimus, ma arvan. Jah, eks see oli siuke Harri maagia, et tema selle välja sebiseks, ta oli seal Kõrvemaaga, olid mingid diilid ka, et toimus siit Eestikad ju siis kahel rajal, et Järvajaani plus Kõrvemaa. Ja. Aga nüüd, kui me oleme 10 aastat on möödas avamisest, võib öelda, eks ju, mis elu Järvajaani rada praegu olab? No, ilusat elu. See on kuldsed rajad, rohelised rajad, tiialad on tip-top, rahvast käib, noori isegi tuleb seal koha peal, käivad, vaatan ketastega, sõidavad ratastega kohale, no nädala mängudel, siin viimane kord oli küll, ma ei tea, nõksale 20, mingil päeval oli 40 plus nädala mängul. Mõtlengi, kui palju üldse kohalikud sinna satuvad tegelikult, kas lähevad sinna, sest rada tegelikult on ju, ta ei ole lihtne, aga ta ei ole ka nagu metsikult raske, aga seal saab ikkagi nagu visata juba päris hästi, et ta ei ole nagu selline noh, ma ei tea, iga algaja seal võibolla isa kohe nägu naerule on. Oot, millal sa viimalt käisid seal? Eelmine aasta äkki korra või üle eelmine aasta? Kas roheline rada oli olemas juba? Kahte rada, ma ei tea. Mina... Aha, teil on juba mitu layout. Ja, täpselt, meil ongi see, et on kuldne rada, mis on siis selline juba osavamatele käppadele, sinna võiks sind võibolla peale saata. No. Aga siis roheline rada on sellised lihtsamad korvid ja... Okei. No see tekis nüüd eelmine aasta. Eelmine aasta just. Eks see mure meil alati seal rajadisainiga on olnud see, et väga paljud on selle vastu, et miks see rada nii raskeks tehaks. Mm. Aga selleks, et ala areneks, mina näen jällegi, et see rada on olnud kogu aeg natuke liiga lihtne. Mm. Et noh, sul peab olema natuke kõrgem eesmärk ees, et... Siis on nagu arened rohkem ja siis me eelmisel aastal võtsime kätte ja tegime lihtsama layouti juurde, et siis me saame seda nii-öelda pro layouti natuke raskemaks teha, et siis on nagu kõigile midagi. Et täna tegelikult selle kuldse raja metriksi par näiteks on 999, et see on täitsa tummine rada. Et kui mängid paris metriks, siis saad sellest 999 reitingu ja? Just. Okei. Okay. See tähendaks PDG-aastalast midagi 960-950, et see on täitsa arvestatav nagu tulemus, aga siiski selle eelmise küsimuse juurde tagasi minnes, kui palju Järvajaanis koha peal üldse käib inimesi mängimas kohalike, mitte siis ütleme sisserändajaid, kes sõidavad siit sealt on ju rada mängimas. Rada tegelikult on hea ja seal on käidud ju suuri võistlusi tehtud varem, hiljem ja tehakse ka praegu. Kui palju kohalikud üldse mängivad, noored, vanemad? No klubis on meil cirka 30 inimest. Noh, kes ongi põhimõtteliselt enam-vähem koha pealt inimesed, plus siis veel hulk noori, et ma arvan, et iga nädalaselt selline 30-40 kohapealset inimest võiks olla. Umbes sinna kanti, ma arvan, et noh, kui see on nüüd vastus. Jah, mu küsimuse idee oligi see, et kui seal on nüüd see ikkagi võrdlemis hea rada, siis kui palju seda kohalikud ka naudivad või nii, võtavad sellest osa? Ma arvan, et jah, selles mõttes ei ole ainult külalistele tehtud, et koha peal on ka just, ma vaatan, osade mängijate lapsed või sõprade lapsed juba tulevad seal mängima ja siin osad juba võtsid nädala mängusest osa isegi, et väga lahe. Väga lahe, absoluutselt 18 korvi ikka. Ikka. Aga kas need kaks rada on nüüd lisa tiialadega, lisa korvidega või kuidas need lahendad on? Igal pool on erinevad... Seal on enamuses on alternatiivsed tiialad, aga on ka paar alternatiivsed korvi. Näiteks esimene korv on, muidu on, lähed
kuldsel rajal lähed väravast läbi ja lähed mäe otsa, on ju, siis rohelisel rajal on see, et sul on ikkagi korv seal all otsa näha. Nii et, et on kombo nagu. Et kuldsel on siis par neli. Ja no see teeb päris palju, seda ma olen mingil võistlusel mänginud tegelikult, seda layout, et esimesed läbi ja pead siis sinu üles veel saama. Seda ma mäletan, see oli tükk maad ikkagi rohkem pusimist kui muidu. Ja see on väga tore. Siis saavad nii emad, vanemad, lapsed, vanemad kõik koos tulla mängima ja igaüks saab oma märgi maha panna. Aga teie enda nii-öelda lemmikud, kui võtate praegu Järvajani 18, siis missugune rada teie arvates on kõige paremini õnnestunud, kõige nauditavam ja missugune ehk vajaks kõige rohkem muutmist veel tänapäeval? Ei, no kõige parem on see, kus ma ainsa elu olari olen visanud. See on Saare rada 11, ehk siis linnuke nii-öelda. Ja, see, kus on see naljakas sakkid. No, ja, just. Ja, platsi peal. Naljakas sakkidega. Kui sa vaatad aerofoto pealt, see on nagu linnuke. Aerofoto. Angry Birds on ja siis seal on nagu birdi saamine. Noh, see on kõik läbi mõeldud. Nagu. Okay. See ei ole lihtsalt mingi suvaline. Anti vaatab selliste silmadega, et aha, jah. Et see on sinu lemmik, siis sisuliselt võiks olla. No võiks olla, jah. Selline... Okay. Aga Anti? Minu jaoks vist algusest peale on olnud rada 16, ta on hästi palju muutunud ja nüüd kui sa eelmine aasta ei ole käinud, siis sa isegi ei ole seda näinud, milline ta praegu on, aga ta on selline, ta on raske, ta on tehniline, sa pead käppi tabama, sa pead tegema pitka viset, sa pead lõpus otsustama, kas sa lähed korvi mängima või mitte, et ta on väga-väga mõnus. Kas 16 oli muidu see platsi peal lõpetas kasked all? See on 17. Ah, okei. Okay. Üks enne seda. Enne seda ja. No väga hea. Ja kui siis Saare rada ja 16 rada on need parimad, siis mis on need, mis on spektri teises otsas? No minu mõnest... See ei tähenda tuunimist, vaid võibolla, et kus sa kunagi ei ole holarit saanud, mis on sinu jaoks kõik raskem. Ei, no kõik, kus ma pole pöördika saanud, on praegune, mis ta siis on? Praegune teine või? No seal selle sama... Alla sama kaatri kõrval, eelmiselt no. See sama pikk ja 14 on ka keeruline olnud. Aga kuule, tegelikult on kõik rajad nii head juba, et siin nagu... Plus nüüd on alternatiiv diavad ka, nii et kõik on võimalik. Jah. Siin ei ole tuunida väga tükk aeg midagi. No. Aga Anti? No võt, mina olen see kurja juursel, kes tahab seda rada kogu aeg järjest nagu raskemaks teha võibolla. Et minu jaoks... On täna 10. rada selline, mis tahaks natuke veel tuunimist. Minu mõelest üliäge rada, ma olen sellega üli rahul, aga seal ta peaks olema veel natuke pikem. Et see esimene vise on täna natukene liiga lihtne. Et seal võiks 10. on nüüd siis see, mis meil läheb. Peale pikka koridori ja võtan nõlvast tants üles ja siis on veel sul OB-d ümber ringi. Jah, okei. Nii et selles mõttes midagi saab veel ikkagi fine tuunida. Saab. Väga hea, aga jõuame siis nii-öelda võistlusteni, millega te peamiselt, ma saan aru, tegelete rohkem suurem rõhk on võistluste korraldamisel kui et ise mängimisel, sest et lagi on käes juba võistlejana, nüüd on aeg teha ka midagi muud lahedat. Millest sai alguse legendaarne Järvajani 100? See läheb vist 2016 sügisesse. Ja kui äkki kuulutati ka välja see sama Eesti Vabariik 100 üritused ja kuidagi sealt hakkas kerima ja ma arvan, äkki mina olingi võibolla esimene, kes selle idee välja viskas, et teha selline 100 korvi värk ja siis läks nagu arutuse alla, et seal oli ka mitmeid mõtted, et kuidas seda üldse nagu teha, et kas ühe ringiga või viie kahekümnese ringiga, et aga ma ei tea, kas seda chatist on võimalik välja ka võtta, võibolla on ka noh, kerida kuugi algusaegades, et kuule, et teeme 100 korviga, et millal see hetk oli, aga siis sai seda jagatud ja see isenesest langes ootsele pinnasele, et meil noh, Alevis on nagu nii palju erinevaid kohti, et kuidagi vaimus ilmes hakkas see kerima ja noh, tundus nagu tehtav täiesti. Aga see 100 korvi tuligi konkreetselt Eesti 100 sellest numbrist või? Ma no, see kõlab nii hullu meelselt. Ma arvan, et tuli. Ma arvan, et seda on tagasi kerijuska ja seda sellel hetkel ära ei talletanud. Aga ma arvan, et sealt see nagu klikkis ära, et teeme 100 nagu. Et noh, et ma ei tea, idee 69, ma ei tea mingit muud asja. Just.
see 100 oli nii äge number lihtsalt, et kui sa ütlesid, et sul tuli idee ja siis me hakkasime arutama, siis mina mäletan seda selles mõttes teistmoodi, et kohe kui Artu selle välja ütles, siis ma teadsin, et jah, seda me peame tegema, siin ei ole mitte midagi arutada. Siis Järvajani klubi nii-öelda inimestega arutasid seda. Jah, jah. Järvajani alastabiilsed on klubi nimi. Just. Ja ametlik registri nimi on MTÜ Järvajani Discgolfi klubi, aga alastabiilsed on hellitusnimi. Aha. Et kui on vaja pai teha, siis alastabiilsed on see. Aga Järvajani 100 siis oli vaja saada ka 100 korvi selleks, kust selline ajuvaba suurus või kogus korve tol hetkel üldse kokku saadi? Sellega on nüüd selline lugu, et mäletan, et Keilas tõime mingi sealt Jaanus Väljamäe, oli Väljamäe vist. Just. Tema andis mingi 18 korvi esimesel aastal just. Siis selleks ajaks oli juba Aravete rada oli olemas 18 korvi, need lahtised viskasime kong ja teime ära. Sala ja siis öösel pimetus, jah, kong. See oli kooskõlastatud. See on siis 36 korvi. Ja siis oli minu mõelest juba tegelikult olemas ka Riho Roogovil, oli posu korv olemas, ka enam 18 korvi, see on 56 korvi. Ja siis oli paarind korvi veel puudu. Harri tuli meil appi seal. Jaa, vist oligi. Jaa, Harri tuli ka veel oma korvide kappi, et ta vist tegi kellelegi korve ja siis me katsetasime ära, kas need töötavad. Harri vist ise, need korvid ju, mis Järvajänis on, ongi just kui need Harri korvid, mis olid kunagi igal Eesti Discgolfi rajal, eks ju. Et eks tal pidi kuskilt neid tekkima seal küll, jah. Aga kas see oli lihtne ülesanne saada need kokku või valmistas see ka nagu muret või probleem, et kas me üldse saame kokku? Seda pigem mitte, aga logistiline teema on, et see ei lihtsalt vaja sõita ja koguda need päevade kaupa lihtsalt kokku, et üks päev Keilas ära ja teine päev käid Aravetel ära ja siis kolmas päev veel mõtleb midagi, et selles mõttes ta logistiliselt tegi nagu keeruliseks elu. Aga see esimene kord, kui te seda võistlust tegite, siis mis see kõige suurem raskeim ülesanne oli selle võistluse tegemisel? Oligi see nende korvide saamine, kohale toomine või oli seal midagi hoopiski kolmandat, neljandat või? See ring, mis läbi tehakse, on ju väga pikk, on ju? Okei, kogu raja välja mõtlemine ma kujutan ette. No ilmselt esimene aasta kõige keerulisem see oligi, et kus kohas täpsemalt see rada üldse kulgema hakkab. Et see mingi, noh, maakaardi pealt sa võisid enam-vähem joonistada, on ju, aga kus täpselt siis see nii-öelda tiiala või viskeala on, et ja kuhu ta läheb, on ju, et see oli ma arvan, et esimesel aastal kõige keerulisem, ma usun. Ja võib-olla keeruliseks tegi ka see, et Järvajani 100 maratonina üritab olla alati nagu full discgolfi rada. Siis seal ei ole trikkikorve, seal ei ole 30 meetrised radu. Me tahame, et põhimõtteliselt kõik rajad oleks nagu reaalselt discgolfi rajad. Sa nagu oledki päev otsa mängid discgolfi. Et just kuidas need nagu ka pikemad rajad sinna alevi vahel ära mahutada, et võib-olla see oli raske. Ja ütleme, korraldusliku poole pealt oli nagu, noh, esimesed aastat kindlasti selline väljakutse oli see, et kuna me pakume ise ka toitlustust, justkui nii-öelda kõikidele mängijatele, et see selle poole korraldamine logistiliselt, ma mäletan, kas oli ka esimene aasta äkki, kus ma tõin nagu Aravete kooli sööklast kõik valmis portsud, mis olid ühekordsetesse nõudesse pandud ja kuidas sa tood sealt 400 siis ei olnud veel, aga noh 250 mingit termotopsi, et nad maha ei jookseks ja kuidas sa nagu võistlejatani viid või millal sa viid ja kogu see teema oli nagu hästi keeruline läbi mõelda, et noh millal keegi kuhu jõuab või keegi ilma ei jää lõpuks ikka keegi ei ilma, et siis nagu et see nii on ta taustateema võibolla mida ja et tava mänge ei näe, et noh, tema läheb, vaat, kell 11 sai, lähen sööma, aina. Aga noh, et siis tegelikult peab kuidagi jõudma kuhugi ja kuskil peab nüüd tooma, et see on nagu aasta-aastalt meil, ma arvan, paremaks läinud ja lihtsamaks võibolla ja koostupartnerid on ka nagu siis saanud kindlaks ja asi selgemaks, et see teema veel juurde siia nagu. Aga selle võistluse sinu mõttes siis kuni teostuseni pikk see ajavahemik oli? Esimene oli mai lõpus, 20 mai vist 2017 ja ma arvan, et see idee justkui sealt eelmise aasta, nii-öelda 2016 lõpus siis hakkas kerima, et noh, pool aastat enam-vähem.
ja see nagu päris ettevalmistus, kaua see nüüd tänapäeval aega võtab. Teate, nüüd see aasta tuleb varsti-varsti, on ju meil siin nädala kahe, kolme pärast, eks ju. Kas praegu on juba korvid üleval või? Ei, me hakkame mõtlema, mis me teeme üldse. Ei, et korvid lähevad üles üldjuhul selline kolmapäev, neljapäev, et reede võiks juba igal juhul rada üleval olla. Mm-hmm. Et nii pikalt ette ei saa panna, sest noh, kuna me paneme tegelikult ju tervesse alevisse neid igale mm-hmm. poole tänavate äärde avalikes ruumides järve äärde, et siis alati nagu selline väike kripeldus on, et noh, kas nad hommikul ka igaks, noh, ikka seal on, et kus me eelmine õhtuna panime, et mm-hmm. iga võistlus hommik ma olen kas ega ATV-ga läbi sõitnud, et noh, ala pool seitse või kuuest oled juba sõidaki igaks juhuks terve raja läbi vaatad visuaalselt, et kõik korvid oleks olemas, et, mm-hmm. Et ei ole seda, et keegi peab kuhugi viskama minema, aga noh, ma ei tea, ongi kogemata läinud jalutama, ei On juhtunud niimoodi. Tüütüütüü. Ja me ei sülitanud pealt mikrofoni vaid üle õla, et õnneks ei ole. No seda ei ole, aga see hommikuni läbisõitmine on üli vajalik ikkagi, sest no seda on juhtunud päris palju, et keegi on parkinud oma auto kuskile korvi ette näiteks hommikuks ja suksed asja on ikka ette tulnud. Ja, sest terve Järve Jaani muutub ju terveks nädalavahetuseks sisuliselt discgolfi linnaks võib olla. No ja selles mõttes küll, et eelmine aasta oligi näide, kus oligi veetorni juures oli meil rada aina ja siis elistatakse ja saadetakse pilt, et kuule, et ongi siin meil masin ette pargitud, et mis me teeme. No siis ongi see, et sa tead, mis majas on, siis võtad jälle tüübi korteriühistu esindajaga kiirelt ühendust, küsid, kelle number on, elistad, no siis on mingi selline 15 minutit veel on sul nagu sellise puffer aega ja siis lahendada ära, et õnneks neid väga palju ei ole, aga noh, sellise näite teha, kus nagu rada natukene on muutunud, et see seda on olnud. Aga nüüd minnes tagasi esimese võistluse juurde 2017 palju osalejad siis kokku tuli, mis te eeldasite, kas oli üllatus, kui palju tuli või kuidas see läks? Ma ootus ei mäleta, ma arvan, et see selles mõttes läks hästi, ma ei tea, 200 millegi. 273 äkki, jah. See võist tolla ajal olla suurim või oligi? Ma arvan küll, jah. Osalejate arvuga võistlus. Jah, ma arvan küll. Et mul vähemalt ma seda mäletan, et pigem oli hea meel, et ei tulnud kohe täis, sest nagu minu kõige suurem hirm oli see, et kuidas see asi üldse hakkab välja nägema, kui sul on 400 inimest, et kas nagu, kui üks pool võtab igal tiialal näiteks minuti kauem aega, et kuidas see kogu seda flowd nagu mõjutab, mm-hmm. et see oli nagu selline hirm, et võibolla inimesed hakkavad nagu ootama tundide kaupa kuskil tiialal näiteks mm-hmm. ja vihma saab, mis siis saab, mingid juksid hirmud võibolla. Siis ma arvan, et esimeseks korraks oli hea, et päris täisi tulnud. Et meil oli natuke nagu puhvrit, saime puulid vahel panna. Mm-hmm. No ja miks, noh, kindlasti meil ongi neljased puulid makse, et noh, muidu on ju ka viiesed, et mm-hmm. ongi kogu selle sujuvuse teema ja tegelikult me ei kujutanud ette kaua see üritus aega võtab. Et esimene aasta, et noh, alustame peale kaheksast, ja siis ju ka tegelikult viimased võistlejad tulevad seal mingi peale kuute seitsmest, et olenevalt jälle siis aastast, Aga jah, mis mõtlesin, ma vaatan kiirelt meetriks, siis palju siis osalid oli. Aga kui kaua, kui nüüd mõelda keskmiselt, üks järveaini sava ring aega võtab? Et inimene mõtleb, tuleb on ja võtab aten, muidu discgolfi ring, sõpradega 2,5 tundi on ja järveaini sada, põmm. 10 tundi. Ei, no ongi, selles mõttes siisuliselt 8 alustame, et noh, 7 on kogunemine, 8 käib avavile, noh, piltlikult mm-hmm. enne kella pealt. Ja lõpetavad ka küll kella 5,5-6 paiku, kes on võibolla eest puulid kuidagi kiiremini ära liikunud ja saavad nagu tempot teha, aga üldmass hakkab, nüüd 6 on selline tippaeg, kui kõik hakkavad tulema ja sööki nõudma. Aga olete te ka mõõtnud siin siis 7 aasta peale või praegu öelda kokku on ja iga aasta olete teinud? 2 aastat korona ajal ei vahele. Okei, okay. No siis 5 aastat on tehtud, nüüd tuleb siis vist 6. Just. Et mis on see kõige pikim aeg, mis on mõni puul rajal? Kas keegi on jäänud ka nagu, noh, võistlustel mõnikord on, et üks puul lõpetab 40 minutit varem, eks ju, siis maratoni mõttes see võiks olla võibolla 2 tundi hiljem, kas on sellised juhtumeid ka? No, Anti siin ise vastabki, et tema puul 1 aasta oli kõige viimane. Seda on juhtunud, jah, me oleme alati vist küll ära oodanud autostamiseni viimased. Mm-hmm. Aga jah, see vahe vist isegi eelmine aasta, kus tegelikult sujus suhteliselt hästi, ilm oli hea, siis esimese viimase lõpetaja vahe oli ikkagi 1,5 tundi. Mm-hmm. See on ikka piisavalt, et teha veel väike ring pealegi ja see on põhirajal nii-öelda. Sellepärast me noh, ka eelmine aasta ja ka selle aastal oleme mõelnud selle peale, et kui noh, sul puul lõpetab, saad oma pitsa kätte, noh,
et oleks ka mingit tegevust, et selle aastal ka meil on tegelikult mõlemal õhtul on ju bänd, mida siis, kes juba lõpetanud on tund aega, selles meile lahutus ka ja siis lõppu veel korralik putirelli, nii et ei oleks lihtsalt see, et ma lõpetan ära ja ma lähen minema ja mul pole siin teha midagi. Ja see lõpp on vist Järva Jaani seal täitsa sentrumis nii-öelda võib öelda või? Jaa, keskväljakul. Mul endal oli tore juhtum ka see eelmine või ülemine aasta, et ma olin, minu maakodu on ka seal Järva Jaani kandis ja ma olin sealt mööda sõitmas või läbi sõitmas ja ma ei mäleta, ma läksin sinna krossipoodi. Lähen krossipoodi ja vaatan, sest, et kõik diskikottidega ringis, et no, Järva Jaani 100 ja siis vaatan teisele vaatan, siin on 100 või 150 inimest platsi peal ja mingi möll käib ja ühesõnaga nagu sa näed, USAs on mingisugused glass blown openid või kus väidetavalt terve, võibolla mitte glass blown open, ma olen sassi millegi teisega, kus terve nagu väike linnake on ümber transformeerunud siis sellisteks ketta vendade linnaks, kui nii võib öelda, on ju. Ma vahepeal sain teada, et 2019 oli esimesel aastal. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga no kõva sama ikkagi sellel ajal. Mis praegu need rekord on teil kõige rohkem osalejaid? See aasta tuleb. Uus rekord. Eelmine aasta oli esimene päev oli täis maja ja teisel päeval oli 330 või midagi mm-hmm. sellist. Aga praegu see, et numbrid on... 755 vist on praegu kirjas. Kas siis veel on 45 vaba kohta või? Just. No, nii et kui ma tahaks... Ei ole nii palju. On ikka. Esimene päev on täis pealt 400 ja ma vaatasin, 360 oli teisel päeval. Okei, need kohalt tuleb juurde, no see on 40 vabakohta, umbis need on. Nii et kiirustage. Noh, ma ei tea, millal saada eetrisele. kohe. Okay. Ei, sisuliselt jah, et kes tahab siis veel viimane hetke on registreerida. Mis peaks inimene mõtlema, kes tuleb Järva Jaani sajale, ei ole kunagi käinud, millega ta peaks arvestama? Hea riietus. Vaadata ilma, et sul jalanud vastu peavad selles mõttes, et söögi pärast muretsema ei pea, sa pead arvestama, et sa teed umbes mingi 400 viset, et see on nagu tervis oleks nagu okei, et sa ei tule, ma siin eelmisel nädala mängul tõmmasin küünarnuke ära, aga et ma ei tea, äkki pean vastu, tegelikult see ei pea, et see viset arv on ikka rits. Ma ise ei pole muidugi kordik osanud, ma ei tea. Anti, sa oled osalenud? Jaa, ma olen osalenud ja võibolla ka raja disainil ma hästi lähtun sellest, et minu jaoks maraton on selline, noh, see on katsumus, see ei ole selline, et nagu trillala ja trullala, et mulle meelib, kui maraton on selline, kus ma viimase veerandi peal mõtlen, et noh, miks ma siia üldse tulin, ma olen olla kuskil mujal ja mitte kunagi enam discgolfi mängida, aga just see on see, et kui ma selle siis lõpuks ära teen, siis ma olen kindlasti järgmine aasta rivis, et hästi palju olen saanud ka tagasiside, et pärast võistlust, et see aasta oli kuidagi eriti raske ja miks te nii raskeks tegite ja siis järgmine aasta on võistlus 2 minutiga välja müüdud, et noh, tegelikult see on see, miks inimesed tahavad sinna tulla, et see ongi nagu discgolfi reaalne väljakutse, see ongi raske ja see on nagu äge, see on enesületus. Sa Anti pealt ikka liialdasid, et selle aastal esimene päev oli regatud täis 1 minuti ja 10 sekundiga. Et... 1 minuti ja 10 sekundiga või? Vau. Wow. Aga see 700, see peab olema ka ju, ma arvan, Eesti rekord või osalejate arvus. Mis iganes sealt üle tuleb lõpuks? Kui me ei räägi Eesti rekordist, on ju. Jah, okei. Avandus. Kas sa tead üldse, kas kuskil mujal on säärast asja veel tehakse või? Ja me seda arutasime, et tegelikult ilmselt sellist 100 ringi või korviga ringi kuskil otseselt ei ole, et on olemas niimoodi, et tehakse see rada ja see rada ja see rada läbi, on ju. Mm-hmm. Et neid tehakse, aga see, et ühe ringi peal teada olevalt kuskil mujal ei ole, vähemalt pole kuulnud. Mm-hmm. Mingi aasta ma tahtsin, kui Nessi rekordisse ka seda saada, et kõige rohkem osalejad või korve, aga siis öeldi, et peab olema statsionaarne rada, et siis läheb see nii-öelda võistluse arvestusse. Et, Aga kui sa enne mainisid siin Anti seda sõna maraton on ju, et maraton on ikka tavaliselt pikk, raske, inimesed valmistuvad selleks, mõned õpivad tead, kanuuga sõitma võhandu maratoniks, mõned, ma ei tea, õpivad esimest korda seda klassikat suusatama ja lähvad ja tulevad igisena ja verisena tagasi, mõtlen mitte kunagi enam, on ju. Et siis osalejatega tundub, et teil on sisuliselt nii, et võibolla see aasta lähebki täiesti täis, 400 plus 400. Kas varsti on Järva Jaani 100 samamoodi nagu võhandu maraton, et inimesed, kes pole kunagi discgolfi mänginud, mõtlevad, ma lähen, teen selle ära ja nagu rahvast tuleb üle parda vett sisse, et kas see võib sinna maani areneda või kuidas te näete seda tuleviku sihti nii-öelda Järva Jaani sajal? Ma arvan, et see on juba seal maal. Et meil on päris palju osalejaid, kes, noh, kas nad nüüd päris esimest korda ketast seal kette võtavad, aga on kindlasti mängid, kes mängivadki ainult seal. Et kui sa tulemusi vaatad, siis seal ka tagumises otsas tehakse ikkagi
noh, julgelt 400 viset või 1000 viset. Julgelt sadu üle barri, et meil on kindlasti neid harrastajaid, kes ja on tegelikult mängid, kes on mulle ka öelnud, et see on ainuke asi, mida nad nagu, et nad enam discgolfi mängi, aga seal nad ikkagi jäävad igal aastal. See on ikkagi mingi täiesti teine, siis peab olema mingi teistsugune feeling või tunne, miks nad seda teevad ainult seda, kui ma kuulen. Et ma ei tea ise ennast kedagi, kes ainult seda teeks, et ja mis ei ole kordagi sattunud ühelegi 100 korvi võistusele, sest ma lihtsalt ei pea vastu, on ikka nõrk, aga nagu huvitav, et on täiesti neid olemas järelikult, kes mõtlevad, et üks võistlus vastas, see on järve ainult seda, võtan sõbrad ja lähen, seal saab tegelikult ka sõpradega ju puuli, et sa ei, absoluutselt. Kuigi 100 korviga saaks juba päris tuttavaks inimesega, et läheks õhtul tema juurde sauna võibolla ja mine tea, mis. Äkki tuled siis seast osaleda või osaleva? No, ma isegi mõtlen, et ilusti räägite, siis võib juhtuda. No nii, pühapäevaks kirja siis. Aga kas mõni aasta on enne võistust juhtunud ka midagi sellist, et olete mõelnud, et kas see aasta see üldse võimalik saab olla, et see võistlus toimub? Noh, ma ei tea, 100 korvi asemel järsku 50 on ära varastatud piltlikud öeldes või mõni muu selline asi, et Arto on ju õigeks jäänud, et Anti mõtleb, et ma ei suuda, ma ei kannata välja seda ilma Artota või? Või on alati läinud kõik sujuvalt ludinal ja... No, ütleme, selle 100 puhul on tegelikult see tiim on näit suurem ikkagi kui me kahekesi, et tegelikult kogu klubi seal toimetab ja aitab korv üles panna ja maha võtta ja sellist olukorda ma nagu justkin mäleta küll, et oleks olnud mingi selline, ma ei tea, päev ennem või nädal ennem mingi ulfa paa, et oi, nüüd ei saagi teha, et meil on mingi ilge jama. Et... Ja sest te lähete nii palju, te, ma kujutan, et pildikõttes inimeste kodudest läbi ja hoovidest käite läbi, et seal on ju palju ka kooskalastamist, et kas ma võin sinu juurest selle raja läbi viia, et 400-800 inimest käivad kahe päevaga sinu hoovist läbi, ja kas sa oled nõus sellega, Marko, jah, olen, on ju. No, eraisikud väga ei ole ikkagi selle mõttes, et kõik on põhimõtteliselt avalikus ruumis, et ma lihtsalt piltlikult mõtlengi läbi, et võibolla sel aastal teisel päeval võib juhtuda seal rautekal, kus me võibolla läheme mingi eramaa pealt üle, aga tegelikult on ikkagi kõik avalik ruum ja kui nad 5 aastat on praegult ju tehtud seda, et siia maani pole kordagi keegi kurtnud ka, et oi, et nüüd käisite siin, et ärge enam tulge, et sellest asja pole. Võibolla see on, et me sõltume ilmast ka oma jägu, et see aeg ei ole juhuslik, et me teeme mai alguses. See on aeg, kus peaks olema juba lumi ära sulanud ja kuiv, aga samas hein ei ole veel tärganud, et see ongi meil alati natuke siuke, et noh, kui on väga siuke pikk talv, et siis kas kõik kohad kuivavad ära, et sellepärast me panemegi lõpliku raja siuke nädal kaks enne võistlust, siis on selge, kas lumi on läinud, kas kohad on kuivad ja teistpidi kui nüüd väga soe, nagu selle aastal vahepeal siin oli juba aprilli alguses 20 graadis, me olime juba natuke hirmul, et kui nüüd ikkagi viskab põlvine heina, siis me oleme nagu, see ei ole siuke rada, kuhu sa niiduki peale lased. Ja, et me hooldada justkui nagu ei jõua, et kui sul ikkagi hein kasvab, siis, no, siis kasvab enne, et läheb nii nagu on. Aga enne korda tuli jutuks ka, et käivad mängimas inimesed, kes võibolla mängivadki ainult seda võistlust on ja samas käivad ka väga head mängijad mängimas. Kas te oskate, mis on suurim see erisus võitja ja kaotaja vahel? Paar sada viset või? Kindlasti. Ma usun küll. Et võitjad on miinus, ma ei tea, 50-60 või? Jah, umbes niimoodi. Sinne kanti, jah. Ja sa ütlesid, et on inimesi, kellel on pluss 100 on ju ringi peale? Või? Ma arvan, et rohkem kui pluss 100. Ma arvan, et see pluss 200-300 on mängitud. Aha. Nii et see, kui palju keegi teeb, on ka drastiline erisus on kokkuvõttes. Aga sellepärast disc golf ongi nii äge mängit, et sa, noh, nad saavad ikkagi kõik koos seal rajal mängida, et see on nagu vahva. Kas enda aastate jooksul, kui on nii paljud inimesed läbi käinud, nii paljudelt radadelt teie võistluselt, on midagi ka kurioosset juhtunud seal võistluste käigus või ajal või keegi on tult pärast rääkima, ma ei tea, meil oli selline asi, et tead, lehmad olid keset teed pool tundi, me ei saanud ise ka läbi või ma ei kujutate mingi muu selline värvikirev juhtum sealt? Võibolla üks värvikirev koht on muidugi järveäärne, kus päris paljud käivad ujumas ja vees ja käivad ketteid taga ajamas, et noh, seal võibolla seda ei saa noh, väga konkreetseks juhtumiks pidada. Kui rääkida sellisest negatiivsest asjast või noh, mis on juhtunud, siis just siia tulles meenutasime, et ainukene kord, kui on nagu pidanud nagu meditsiini teemaga tegelema, oli just äkki esimene või teine aasta, kui üks võistleja viskas ühe heki lähedalt endale okka läbi sõrme naha, siis temaga pidi emos ära käima, aga muus osas nagu selle mõttes eredeid seiku võibolla ei oskagi nagu öelda.
et kas kellelgi on nagu, ma ei tea, tõesti lehmad raja peal ette jooksnud, et nagu siin ralli ajal sebrad jooksevad, et seda meil ei ole olnud, et eks seal sõike sõbraliku, kohaliku inimestega suhtlemist ikka on, et kuskil keegi mammi on turukotiga ja ei saa aru, et mis siin toimub, et siis tuleb võibolla seletada, et siin käib selline asi ja ole hea, et äkki astud praegu eemale, aga ei mõdu midagi suuremat ei ole. Yeah. Kui ma mõtlen praegu Järve Aanis, nagu ma enne ütlesin, cirka 940-50 elaniku alaliselt on ja siis üheks päevaks tuleb 400 inimest juurde, ehk poole võrra on järsku inimesi rohkem. Kas võib öelda, et Järve Aanis 100 on suurim Järve Aani, ma ei kujuta, et üritus üldse läbi aasta? Ei ole. Ei ole. Ei ole, ei ole. See on ikka meil veel suuremad üritus. Et tegelikult meil ju tänavafestivali laad, see toob mingi üle tuhi inimesi ja siis vanatehnika killavoori, me oleme ju vanatehnika varjupaigas ka läbis. Seal on selline kuni 2000 inimest isegi tulnud, et noh, selles mõttes Järvani on harjunud ka suurte üritustega, et seal keegi nagu pahaks ei pane, et ma ei tea, keskväljak on kinni pargitud, et mis nüüd saab, on ja. Et ses mõttes on nagu kohalikud väga mõistvad ja sellega nagu on timm, aga noh, see aasta muidugi just rääksin 5. maist, et see teine päev on nagu Järvajannis, noh, lisaks sellele, et on 400 discgolfarit, on samal päeval üle-eestiline õpilasesinduste kokkutulek 200 inimest, siis on krossi radame täisulatuses ei saa kasutada, sest krossi võistlus on, et me läheme seal kahe korviga läbi teisel päeval, esimesel päeval on täismaht nagu. Ja lisaks on veel mingi kodutütarde matkamäng ja juudas, kus see toimub. Siis mõtlegi, et see 5. mai saab pull olema, et kohalikult peaks ära minema, et see on nagu aga enne korraks oli jutt ka, ma tahtsin selle juurde tagasi tulla, et mängid 100 korvi, kas sa mängid kohe järjest, sa pead sööma ka ju, kuidas see välja näeb? Kas sa väike paus saad istuda või meil on, noh, see algusaastatel oligi nagu see sisse elamise aega, aga põhimõtteliselt on meil 3 toitlustuskohta, kus siis 11. kella 2 on sul see ajaaken, kui sa jõuad sellesse kohta, sööd ära, siis kimad edasi, et ja ta on enam võrdselt ära jaotatud, et sa igal juhul saatud ühte, teisi või kolmandesse toitlustuskohta ja nii ongi ja pärast lõpus on kõigile siis pitsa, mis siis eelvalikuga on juba tehtud ja need on ka kõigile hästi sobinud, et paar aastat oligi meil või ühe korra vähemalt ma mäletan, et oligi probleem, kus me võtsime ka mitte pitsa siis nii-öelda sinna toitlustajaks ja arvas ka, et noh, mis seal on, et jõuame ära teha, aga lõpuks vist oli järjekord, ma ei tea, 100 meetrit enam inimesed ootsid süüa, ta tegi 100 portsu valmis justkui, on, aga noh, kui sul tuleb 400, et siis nagu see midagi on seal valemis valesti, jah. Jah, aga praegult see süsteem toimib väga hästi, et siin ma tean, et ju neid 100 ja korvi üritusi tehakse veel, et on siin Rakvere ja Haapsalu ja Tallinn ja nüüd see aasta Lasnamäe ja et nemad nagu sellist toitlustamise pointi pole nagu juurde pannud või et on kuidagi läinud seda, et käige kuskil siis toitlustuskohas või kaubanduses, et vaadake ise, aga ma ei tea, just võibolla on see ka meie üks selline kniff, et mis me teeme nagu teistmoodi kui, kui need uued tulijad. Aga kui praegu on 6. Järveaini 100, siis mis te arvate, kaugele see Järveaini 100 jõuab või läheb? No. Ma arvan, et praegu on väga raske on lõpetada, sest umbes veebruist hakkavad mulle tulema esimesed kirjad. Inimesed kirjutavad, et kuulge, et mis kuupäevadel sel aastal võistlus on. Et see on mul kõige olulisem võistlus kalendris, et nagu ma tahan selle kinnalt ära puukida. Et noh, selline asi annab ikkagi nii palju moti juurde, et ei saa kuidagi ära lõpetada isegi, kui jaksaks rohkem. Aga on sellist tunnet on vahepeal, et järgmine aasta. Ei ole, mis asja. See on lihtne, jah. Praegu on nagu süsteemid sisse kujunenud tegelikult. Nagu frantsiis, seda saaks nagu frantsiisine edasi müüma hakata juba. Noh, me oleks võinud selle patendi ammu ära võtta, et siis siin me oleks ka juba rikkad olnud, et siin ju tegelikult neid maratone on ju siin tehtud juba riburadapidi ja selle aastal ka tegelikult teisel päeval on üks Soome punt tulemas, et tahavad laiendada teemat ka Soome ja tulevad õppima meie käest. Et, no, aga kuna me oleme nii lahked, siis me sellest pappi ei võta, võibolla. Aga ühes küsimus see, et millal lõpetame või kas, et no siin ju see no. Ei. Praegu on 2 päeva, ja siis varsti on see ju võimalik, et 3 päeva ja 4 päeva. No teeme kõigepealt 2 päeva full book ära, ja. No siis vaatame, mis reedega saab. No see jätab edasi minema, 1200, 1600 ja nii ta läheb, on ju. No okei, aga selle aastan 4. ja 5. mai, eks ju toimub,
Ehk sisuliselt varsti-varsti, nii et kes veel tahavad, saavad veel kiiresti registreerida. Aga kui rääkida veel kiiresti korra Järvajänist ja Võllast, Discgolfi rajast 2014 Eesti meistrivõistlused on ju, nüüd Järvajäni 100, Hulganist Järvajäni Openit, mis ka see aasta toimub. Kümnes juubel. Kümnenda korda septembri teine nädala vahetus, vist vaatasime 8. vist. Mm-hmm. Mis, noh, need on nagu võibolla suurimad maamärgid seoses Võllast Discgolfi rajaga, on ju, vist võib nii öelda. Mis, kas on ka mingisugune pikem plaan, et tahate, ma ei tea, 3 aasta pärast seal uuesti Eesti meistrivõistlusi proovida teha või kas on üldse nii kaugele mõeldud? Oleme nuputanud küll ja ma arvan, et eelmine aasta toimus harrastajate karikeetapp, et isenesest ma arvan rada, kui natukene siit sealt veel kohendada, oleks täiesti võimeline võõrustama ka proovõistlusi, et meie suurim miinus on see taristu seal ümber, et meie lööbimisvõimalused on sellised ahtakesed, aga ma arvan, et ma ise olen küll mõelnud, et siin lähimas perspektiivis vähemalt ala edekeeli karika proovetappi võiks küll proovida teha. Jah, kinnitan, et see on mõttes. Väga tore. Eestikad võibolla on keerulisem just, jah, kuna nad on ikkagi 4 päeva ja millised seda ööbimisvõimalused on seal nii kehvad, et... Noh, Arto jaoks pole ükski ülesanne liiga suur. Ja no, võta, läb aega sips veel natuke, paar kooskõlastust on meil vaja saada ja siis on majutusega kõige korras. Okei. No nii, Arto, kas lõpetuseks räägid mõne anekdoodi ka või lahkumu tõesti kuivade silmadega siit täna? No, loomulikult räägin. Ei nüüd tegelikult siis kui Openiga seoses on see, et noh, seal ma ka, ma ei tea, võibolla ühe korral on osalenud ka, aga siis seal me teeme ka niimoodi, et kui on lõunapaus, siis ma viin bussiga, vana kavsiga viin siis. Olen olnud seal bussis. Rahvast sööma, oli äge. Ja seal ma rääksin ka nalja, ei rääkinud. Ja kindlasti, jah. siis... Arvata, panid bussi ukse kinni ja ainuke asi, mis oli üks anekdoot hakkas tulema. ma neid anekdoote siin praegult rääkida ei saa, aga discgolf anekdoote väga palju ei ole. Aga siis üks lugu oli selline, et... mees ja naine siis lähevad discgolfi mängima ja siis lähevad seal ühele rajale, aga seal OB-d väga hästi polnud ära märgitud. Mees viskab siis ja läheb ühte aeda. Selline plank aed vära vees ja siis vaatavad seal mingi kohalik mees ütles, mängige edasi, pole hullu. Ja välja ei visanud ja siis mees ütles naisele, et kuule, et hoia seda väravat lahti, et siis ma viskan selle nii-öelda viske ära. Et viskab siis ja aga kogemata läks vise nagu nässu, et läks värava posti pihta ja kõpsti naisele pihta ja naine surnud. No. Ja siis läheb aastake mööda ja mehel uus naine. Sama rada parandatud ei ole. Ja siis jälle sama korv, sama koht, sama mees seal ka aiadaga ja siis ja jälle nässus vise aias ja siis uuele naisele siis ütleb samamoodi, et kuule, et hoia seda väravat lahti, siis ma viskan siit välja. Ja siis mees ütleb, et noh, ole siis ettevaatlik, et muidu läheb jälle see vise halvasti. Ja siis mees ütleb, jah, ma proovin olla, et sain siit eelmine aasta jah pogi. Lihtne. Tõesti siin nüüd loo põhjal. Järvejani. Jah, üks lugu on meeldis, ma räägin teine kord. Väga hea, midagi ka järgmises korraks jätame. Aga aitäh Arto, aitäh Anti, et tulid Tallinnasse kaugelt Järvejaanist ikkagi oli siia vaja kohale tulla. Loodan, et kütus makstakse teile kinni. Minu nimi. Muidugi. Oli Markus ja kui varem ei näe, siis Järvajäni 100 või Järvajäni Open, mis mõlemad selle aastal toimuvad ja loodame neile ka pikka iga, et oleks ikka purustatud järgnevad osalejate rekordid ja kõik muu, mis sellega kaasas käib. Mina tänan teid, tänan kuulajaid, nii et kohtume Järvajäni 100. Tšau! Aitäh kutsumast! Aitäh! Tšau! Eesti Discgolfi Liidu podcast Tiiaeg.